Ada tahlil arwah, suatu perkara bid'ah. Apa kau melakukan tahlil arwah? Apa isi tahlil? Tahlil, tasbih, subhanallah. Takbir, Allahu Akbar. Tarhim, assalatu wassalamu alaik. Alaika ya man. Tarhim. Tahlil, la ilaha illallah. Takbir. Mantap. Tahlil, la ilaha illallah. Man halala sab'ina marratan. Sesiapa yang bertahlil 70 kali. Summa ahdatha wabahu lil mayyit. Selepas dia tahlil 70 kali, dia hadiahkan pahalanya pada orang mati. Yantafi'u bihi. Maka pahalanya sampai. Siapa yang berkata demikian? Imam Ibn Taymiyah dalam kitab Majmu' Fatawa. Buka kitab Majmu' Fatawa Ibn Taymiyah. Siapa yang bertahlil 70 kali, dia pahalanya sampaikan pada orang mati. Yantafi'u bihi. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sampai pahalanya. Sesiapa yang tak percaya pahalanya sampai, bagi nama lengkap. Nanti kalau mati saya kirim 70 kali. Kalau tak sampai cepat-cepat bagi tahu. Apa isi tahlil itu? Baca la ilaha illallah. Apa isi tahlil? Baca Quran. Apa kata Imam Nawawi? Wa in khatimul Qur'ana. Yang seelok-eloknya dia khatamkan satu khatam Quran. Kalau tak sanggup baca khatam Quran. Likulli syai'in qalbun. Segala sesuatu punya hati. Wa qalbul Quran Yasin. Maka bacalah qalbul Quran. Yasin. Sampai habis. Jangan itu je. Tak sanggup baca Yasin. Ummul Quran Al-Fatihah. Baca Al-Fatihah. 3. Di dalam tahlil itu ada tazkirah. Berikut ini mari kita dengarkan tazkirah dalam malam tahlil ini yang akan disampaikan oleh Al-Mukarram Abdul Somad. Tuan-tuan, puan-puan, muslimin, muslimat, hadirin, hadirat. Malam ini kita mengenang supaya kita makin sabar. Wa tawassaw bil haq wa tawassaw bis sabr. Kedatangan kita tidak menghidupkan keluarga yang sudah mati, tapi kedatangan kita boleh meringankan beban dia. As-sabru fi sadmatil ula. Sabar itu pada pukulan yang pertama. Yang keempat, kita datang ke rumah orang yang bertahlil itu adalah untuk mengingat mati. Mengingat mati, datang kita ke situ untuk mengingat mati. Esok awak datang ke rumah ya, ada tahlil. Saya tak nak datang sebab ada makan kambing. Saya menengok kambing ni naik darah tinggi saya. Bukan masalah makan, kita datang nak ingat mati. Yang kelima, bersedekah makanan. Ummi matat, mak saya mati. Afa atasaddaqu anha. Kalau saya bersedekah, sampaikah pahalanya pada orang mati? Kata Nabi sampai. Jadi kalau ada orang mengatakan sedekah tahlil tak sampai, Nabi mengatakan sampai. Ayu sedekatu afdal. Apa sedekah yang paling baik? Saqulul ma, memberi air minum. Air minum aja sampai, apalagi teh tarik. Sampai. Oleh sebab itu kalau ada mengatakan tak sampai, maka dalil-dalil mengatakan sampai. Kenapa mesti 7 malam? Dalam Quran tak ada, dalam hadis Nabi tak ada, fatwa sahabat Nabi tak ada. Tapi kata Imam Atta dari kalangan tabi'in ada. Orang yang meninggal dunia itu diuji kuburnya 7 hari 7 malam. Maka dianjurkan untuk meringankan ujiannya bersedekah ahli bait keluarganya 7 hari 7 malam. Maka yang paling elok 7 hari 7 malam. Kita pergi ke rumah anak yatim. Tuan pengetua rumah yatim. Berapa anak yatim di sini? Ada 100 orang. 100 orang anak yatim di sini saya tanggung makannya 7 hari 7 malam. Lagi bagus. Jadi awak nak tanggung makan dia 7 hari 7 malam. Saya tanggung makan dia 7 hari 7 malam. Semuanya. Enggak, 3 orang aja. Kita tak ada duit banyak. Ustaz, apa hukum seorang lelaki? Apa hukumnya? Jelaskan pada kami apa hukum kalau tak ikut 4 mazhab. Kalau ada orang tak mengikut 4 mazhab, dia katakan saya tak nak ikut Imam Hanafi, saya tak nak ikut Imam Maliki, saya tak nak ikut Imam Syafi'i, saya tak nak ikut Imam Hambali. Tanya dia, nama awak siapa? Nama saya Abdul Somad. Berarti awak imam mazhab yang kelima. Apa dalil bermazhab? Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Ikutlah orang berilmu kalau kamu tak tahu. Abdul Somad jahil, dia tak tahu apa-apa. Dia tak hafaz Quran, dia tak hafaz hadis, dia tak alim dalam bidang usul fiqh. Maka dia mengikut orang yang tahu. Saya yang jahil ikut yang tahu. Siapa yang paling faham Quran menurut saya? Muhammad bin Idris As-Syafi'i. Sekarang ada orang yang sombong. Syafi'i manusia, saya manusia.
Syafi'i makan, saya makan. Syafi'i tidur, saya tidur. Betul. Tapi Syafi'i di kepala dia 30 juzuk. Awak juzuk 30 pun hilang-hilang. Kita ni tak ada apa-apanya bila dibandingkan dengan Imam Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Oleh sebab itu maka kita ikut para ulama, mengikut para habaib. Taraktu fikum amraini, ku tinggalkan pada kamu dua perkara. Intamasaktum bihima, kalau kamu pegang yang dua ini, lan tadillu, kamu tak akan sesat. Kitabullah Al-Quran, wa itrati ahli baiti, ahli bait, keluargaku, para habaib, zuriat Rasulullah. Ikuti para kajian habaib, mengikut mazhab mereka. Habib Umar bin Hafiz punya murid beliau langsung yang belajar kepada beliau, Sayyidi Al-Habib Ali Zainal Abidin. Mazhab mereka apa? Aqidahnya Asy'ari, fiqahnya Syafi'i, tasawufnya apa? Tasawuf Sunni, Junaid Al-Baghdadi, Abu Hamid Al-Ghazali. Ikut, selamat kita. Yang menjamin siapa? Hadis riwayat Muslim. Mengapa Nabi menyebut Ahlul Bait? Apa kata Imam Nawawi? Litamassukihim bisunnah. Ikuti Ahlul Bait kerana mereka berpegang teguh kepada sunnah. Bila waktu habis, bagi tahu saya. Ustaz Abdul Somad, waktu habis, cepat-cepat close. Kita nak balik. Apa hukum lelaki memakai sutra dalam campuran 50%, 40%, 30%, 20%? Yang ada dalam hadis disebutkan, lelaki pakai sutra boleh isbu'ain, 2 jari saja. Ingin betul nak pakai sutra, pakailah baju sutra, cari 2 jari. Jahit 2 jari. Ustaz Abdul Somad, saya ini ada nazar sikit. Apa nazar awak? Ya Allah, bila aku kaya nanti aku nak pakai baju sutra. Batal nazar. Sebab apa? Sebab nazar melakukan perbuatan haram, batal. Kalau nazar haram boleh dilaksanakan, semua nak bernazar. Saya bernazar, Ustaz. Apa nazar awak? Nanti bila saya kaya, saya nak pakai dadah. Haram. Tak boleh. Tapi bila ingin betul, maka hanya 2 jari saja. Kenapa tak boleh pakai sutra? Kerana sutra pakaian penghuni surga. Siapa yang pakai sutra di dunia, di akhirat tak pakai sutra. Begitu kata ulama dulu. Rupanya sekarang, Masya Allah, Tabarakallah, yang membuktikan kebenaran ucapan Sayyidina wa Maulana Muhammad SAW, bukan orang Islam. Tapi mereka, apa guna? Rupanya dalam diri kita ini ada hormon. Hormon feminin, hormon maskulin. Feminin, perempuan. Maskulin, lelaki. Bila ada perempuan pakai sutra, dia makin lembut. Perempuan-perempuan kalau dia pakai sutra, makin lembut. Lelaki kalau pakai sutra, hari ini keras, esok dia lembut. Lelaki-lelaki yang keras. Saya ini tak pakai sutra. Kalau ada orang bagi saya baju sutra agak sebulan, ceramah saya ini lembut. Jamaah. Na'udzubillah. Oleh sebab itu dia memicu pertumbuhan hormon feminin. Jangan pakai sutra. Jangan pakai emas. Dilarang Nabi. Uhillu dhahab wal harir lil unsa min ummati. Aku halalkan emas dan sutra bagi perempuan. Wa uharrimuhuma rijal. Aku haramkan bagi lelaki. Adakah semua yang hadir hari ini dikira amal yang baik dan dicatat amalnya dan dihapuskan dosanya? Man shalla alayya salatan, siapa yang berselawat kepadaku 1 kali, sallallahu alaihi biha asra, Allah balas 10 kebajikan. Wa hutat anhu asara sayiat, dihapuskan 10 dosa kesalahan. Wa rufi'an lahu asara darajat, dinaikkan 10 darajah tingkatan kemuliaan. Semua yang hadir ini insyaallah pulang dalam keadaan bersih dari dosa-dosanya. Tapi hutang tetap ada. Jangan balik dari sini, esok dia tagih. Mana bayar hutang? Kata Ustaz Abdul Somad, semua bersih. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menghapus darajah. Langkah pertama menghapus dosa, langkah kedua menaikkan darajah. Langkah-langkah. Wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Kami tulis semua langkah-langkah tapak kaki mereka. Semua manusia pernah melakukan dosa kecil dan besar. Bagaimana cara yang Allah terima taubat kita sebagai hamba Allah? Syarat taubat kata Sayyidina Abdullah bin Abbas ada 3. Yang pertama, an-nadamu fil qalbi, menyesal dalam hati. Yang kedua, al-iqraru bil lisani, dinyatakan dengan lidah. Astaghfirullahalazim. Lebih panjang astaghfirullahalazim alladzi la ilaha qayyum wa atubu ilaih. Yang lebih panjang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika masata'tu. A'udzubika min syarri ma sana'tu. Abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Kalau tak hafal gerak-gerakkan aja mulut.
Pertama, menyesal dalam hati. Yang kedua, diucapkan dengan lisan lidah. Yang ketiga, al-itmaru alla ya'uda ilaihi abadan. Tekad kuat tidak akan kembali kepada dosa. Semua yang pelaku dosa, semua yang sudah buat maksiat, malam ini dia bertaubat nasuha, insya Allah tidak akan kembali lagi pada perbuatan dosa. Amin. Malam nanti mandi taubat. Usolli sunnatat taubat raka'ataini lillahi ta'ala. Selepas itu dia beristighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Lagi menangis, lagi elo. Ya Allah. Cuma kadang orang di tengah malam sendiri dia tak menangis. Tapi bila beramai-ramai, berzikir ramai, baru dia menangis. Selesai zikir orang tanya, awak tadi menangis? Iya. Kenapa menangis? Aku tengok kanan menangis, kiri menangis. Tak sedap kalau tak menangis, aku nangis pula. Apalah ni.